1st of January, chwng New Year, je bisi kolokma chwng hamari manwi tabuk bisi kwtalo jotono chwng kha kaham rio, bisi kwtalo habwi, bisi kwtalo prosperity wngthung. 2024 English New Year, mono sara prithibi ono New Year hinwi no hinjago hai se. Joto hoda, joto dophani no jani jani bisi kwtal sal tongo. Hai phano 1st January 2024 is the New Year day for the world people. The entire world celebrates New Year on that particular day. Taklaini bisi kwtal Tipra hasteo joto dophani bagwi tong kwchang tong mannani bisi wngthung. Mo bisi kwtal chini hasteni.